Hello friends, so phai kaham teisa haino hai norokno tinini video kwtal. Tinini video belai kheno interesting nai, hwnkhe norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe friends, tinini video ni title nugwi norok saimankha na, tinini topic wngkha je Agartala othoba je kunu jagao kunu kaisa doctor jodi chamber khulukna hwnkha hwnkhe bini chamber o tamo tamo minimal equipments dorkar nang, obono ang tini norokno phunuknai. Hwnkhe friends, ani mung khe Doctor Sandipan Debbarma. Ang MBBS, MD medicine khlai paimani pore tabuk for last 1 year, 1 bosor romwi ang Tripura ni Agartala o city o ang mane ani chamber khai tongo amtwi hai ta. Hwnkhe ang ani je chamber journey start khaimani for last 1 year, 1 bosor romwi tamo tamo equipment ang use khai tong, abono norokno phunuknai. Hwnkhe je kunu doctor specially kunu jodi chamber khulukna hwnkha hwnkhe ba bini nijini clinic khulukna hwnkha hwnkhe omo hai je essential je equipments tongmani amorok bini nangnai amtwi hai ta. Hwnkhe ang tini norokno phunuknai ani chamber o ani je personal clinic tongmani oro tamo tamo equipment ang mane pai tonikha amtwi hai ta. Hwnkhe ang to basically jehetu mane physician othoba medicine doctor, hwnkhe ani je je nangmani omo ang mane use khai tongo ba equipments mane pai tonikha amtwi hai ta. Hwnkhe phaidi tabuk le ekarwi start khlai sinai tinini video. Ani tamo tamo equipment tong chamber othoba doctor ni chamber o tamo tamo manwi nang amtwi hai ta. Hwnkhe friends, so puila phano suru khaisi ono room bai, kaisa basic room keha nangnai, abo norok nijini mote decorate khe nai mano, mo khe ani chamber ni look no ang mane ani hamjakmani mote decoration khaina hakha ta. Room bisi kotor nangya, omo room bo chikon sano, just patient koyekjon achuk drop, hwnkhe kaisa table chair nangnai doctor ni bagwi amtwi hai ta. Hwnkhe yang ano patient achukjaknai tongo, chair bwskango koyekta, hwnkhe yang khe ani mo porda bai separate khaijak, room kaisa ono just yang patient naina bagwi amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk friends, phaidi chwng start khailai equipment bai, hwnkhe chini main equipment jeta puila nangmani hwnkhe friends, ang mane ekdom basic theke suru khainai. Kaisa nini je doctor achuknai chamber othoba jeni mane chamber khuluknai, bini kaisa prescription pad nangnai, mo khe ani prescription pad nok nugwi mankha na. Hwnkhe puila phano number one requirement friends, prescription pad nangnai, mo paigra kha, mo to tongnai no prescription pad. Number two hwnkhe friends, jeta nangmani equipment ekdom essential, amo khe BP machine. Hwnkhe norok BP machine automatic othoba manual paimano, mo hwnkhe automatic, mane mo hwnkhe tei subida wngkha ta. Ang patient bai kok satwtwi ba bini complaint swngwi tongphuru, mane jodi mono ang thepai rwkha hwnkhe bini yago automatic BP measure khai paisinai amtwi hai ta. Hwnkhe mo kaisa mane belai kheno nangmani equipment. Number two, number one prescription pad nangnai, number two hwnkhe BP machine nangnai, mane BP machine ta. Mono hwno sphygmomanometer, mo dui dhoroner tongo, automatic bai manual, so mo khe ang automatic use khai tongo ta. Mono khe power bai cholio, current nango mo cholina bagwi do, othoba battery bai use khai mano. Ang to basically ani chamber o hwnkhe ang bono current bai use khaio amtwi hai ta. Jemon BP machine belai kheno essential. Hwnkhe friends, number two wngkha, number two paikha, number three tam nang hwnkhe kaisa stethoscope friends, nok naidi. Nugwi mankha na stethoscope kwbangma brand ni tongo, sobse kaham brand hwnkhe Littmann ni, mo to Littmann ni no. Hwnkhe norok bo kaisa clinic start khaina hwnkhe jekunu doctor kaisa stethoscope nangnai amtwi hai ta. Mo to ekdom essential number three. Hwnkhe number four wngkha, jehetu mane chamber o to patient phaio, hwnkhe sometime bini pulse monitoring plus bini SpO2, mane oxygen saturation ta bwswk tong bini artery o naina bagwi saturation mane check khaijaknai pulse oximeter nango ta. Hwnkhe friends, mo khe nukmankha na pulse oximeter, amo bai patient ni pulse plus patient ni oxygen saturation, jeta hwno SpO2 in room air o omo saiman ta bai, mane bini oxygen bwswk tong kwrwi thwi o saiman ta, specially saskosto patient rok, heart failure patient rok omo mane help khaio ta bini oxygen saturation naina bagwi. Hwnkhe number three wngkha pulse oximeter, mane nango no nango amtwi hai ta. Erpore chwng tei move khe thanglaino. Hwnkhe friends, hwnkhe ang to jehetu medicine ni doctor, ani to mane tamo sanai, ang CNS examination, central nervous system examination khaina bagwi mo tei kisa nango, mo khe chwng hwno hammer do. Mo no hammer hwno, hammer dui dhoroner tongo, mo kisa steel ni tongo. Omo use khaimano, omo use khaimano, but besibak omo no use khaijago. Hwnkhe mo hammer tongo ta, mo khe neurological examination khaina bagwi, mane patient ni jerks rok, muscle tone rok, mane everything na, jerks rok naina bagwi specially mo use wngo ta. Central nervous system examination khaina bagwi mo hammer use wngo, hwnkhe mo hammer bo nangnai jodi medicine doctor hwnkha hwnkhe. Hwnkhe friends, next to move khailai sinai mo torch friends. Hwnkha hwnkhe sometime friends room o light tong phano chwng jodi tei kisa torch use khaikha hwnkhe kaham khe examine khai mano ta. Tabo jemon patient ni oral cavity examine khainai, oral cavity examination khainani othoba patient ni tamo sanai pallor nainani, jaundice nainani, icterus nainani hwnkha hwnkhe aphuru khe ang khe torch use khaio ta. Hwnkhe kaisa torch bo tong khe chao, mo belai kheno handy torch, mo ang Amazon ni paimani. Hwnkhe norok bo mo pai use khai mano ta. Hwnkhe oro naidi, mo oro double light tongo do, kaisa khe nini white light, mo khe white light friends, nukmankha na. Mo khe basically mane pale rok ekta sok naina help khaio ta. Jodi nwng tei kisa agini je halogen light o naina muchungo amo bo naimano oro dual light tongo, mo khai kormo light wngkha ta. Oro nai nukma khna mo kormo light, mo hwnkhe white light. So mo torch bo belai kheno nangmani ta, mo bo nango sometime chamber o patient examination khaithani. Paigra kha. Erpore next ang thanai tai tam nang hwnkha hwnkhe always norok sob somoi no chamber o kaisa sanitizer tonidi, because patient to kwbangma rokom patient phaio, hwnkhe kwbangma patient no kwbangma infection bo tongmano bongoro unknown infection, hwnkhe infection theke every patient naipaimani pore hand wash khaina bagwi kaisa mane hand wash tam sanai kaisa sanitizer bo nangnai amtwi hai ta, hwnkhe kaisa sanitizer tonwi tongdi norok. Tei kaisa important hwnkhe norok mask, jekunu doctor jodi chamber achuk kha hwnkhe mask use khaina nango, because patient bini kwbangma patient phaimano, TB patient phaimano, kwbangma mane jeta mane airborne transmission wngnai communicable disease, hwnkhe amtwi rok theke bachina bagwi mask bo tonna nango chamber amtwi hai ta. So ani chamber mask bo tongo. Next, every patient important kha, patient ni weight check khaina nango. So weighing machine bo belai kheno important. Hwnkhe ang bo oro kaisa weight machine pai tongkha, nukma khna. Mo bo automatic machine, hwnkhe weight machine bo nango amtwi hai ta. Erpore tai tam nangnai hwnkha hwnkhe friends rok, karon chamber o to nini CT scan rok phaio, X-ray phaio, hwnkhe X-ray read khaina bagwi kaisa X-ray view box nangnai, nugwi mankha na, oro amro tonijak, hwnkhe yango light bai connect khaijak ta, hwnkhe jodi X-ray naina hwnkha hwnkhe ang o jaga read naio amtwi hai ta. Oro CT scan, jekunu CT scan, tarpore tam sana X-ray plate aro tonwi examination khaimano, kaham khe naimano amtwi hai ta. Hwnkha hwnkhe next hwnkha hwnkhe friends, tei kaisa important jinis, sometime chamber o sugar patient phaio do, sugar patient phaikha hwnkhe borok sugar test khaijakya actually, mane sugar test khaijakma sarano phaio ta, hwnkhe sometime ang borokni random blood sugar jeta RBS check khaina nango, hwnkhe RBS check khaina bagwi ang mobo mane tonwi rwkha chamber o, mono khe hwno glucometer, mo bai sugar check khaio ta. Sugar check khaimani machine o tonwi rwkha. Hwnkhe sometime jodi urgent mane tamo sanai RBS check khaina nango hwnkhe ang logi logi no chamber o check khaisio amtwi hai ta. Mo khai glucometer RBS check khaina bagwi, hwnkhe jodi nijini personal chamber o tobo jeta jaga clinic khai tongo o jaga kaisa glucometer bo tongkhe belai mane nang mane chao ta. Borok ekdom emergency mane requirement tongo bini sometime sugar patient nwng bwswk sugar naina hwnkhe RBS nai bono sometime chwng bithi dose rok adjust khai mano ta, insulin phano othoba oral hypoglycemic agent phano, mane bithini sugar ni bithini dose change khai mano ta, omo belai kheno nangmani. Hwnkhe friends rok tei kaisa kok, sometime chamber o mane sas kosto ni patient phaio do, sas kosto mane onek boni mane hama kosto wngo ta, ekdom khakla bo chest o mane wheeze rok kwplwng, o jeta COPD patient rok, hwnkhe asthma patient rok amtwi hai ta. Hwnkhe bongo je acute je mane ekdom sas kosto wngmani abono relief khaina bagwi sometime chwng bono hokoni bithi rwo ta, bono hwno English bai nebulization, hwnkhe nebulizer machine tongkhe belai kheno kaham ta chamber o. So ang bo kaisa ani chamber o nebulization machine pai tonwi rikha, jodi acute sas kosto mane khub sas kosto ni patient phaikha hwnkhe ekdom khakla pungwi tongo borokno mane kisa aram manna bagwi ang nebulization rwi rohoro amtwi hai ta. Hwnkhe ani oro nebulizer machine bo tongo, hwnkhe jekunu doctor ni chamber o bo nebulizer machine tongkha hwnkhe belai kheno mane chao ta. Hwnkhe friends nugwi mankha na mo khe nebulizer machine, mo Otica brand ni, hwnkhe mo bai yango mane bithi rwui, o jaga bithi rwui patient no hokoni bithi rwo ta. Hwnkhe oro nebulizer mask bo tongo, mane nebulization machine, omo bo sas kosto patient no belai kheno helpful wngo ta. Chamber o tongkha hwnkhe sometime patient bagwi onek helpful wngo plus relieving wngo ta, shortness of breath amtwi hai. Hwnkhe friends rok norok nugwi mankha na je kaisa doctor ni chamber o tam tam equipments nang, minimal equipments actually ani oro bo just nangmani ekdom basic amo simi ang tonwi tongkha amtwi hai ta. Hwnkhe abo jekunu doctor norok bo jodi norokni nijini clinic khulukna muchungo hwnkha hwnkhe norok practice khaina muchungo hwnkha hwnkhe norok o je ang samani essential mane manwi rok equipments rok amo norok nangnai ta. But puila phoro aswk mane joto ang je je manwi phunukmani abo nangya, norok just basic mane kaisa BP machine, kaisa stethoscope, tei just kaisa prescription pad bai norok bo start khai mano ta. Then aste aste nwng upgrade khai mano, je je nangmani machine pai mano ta. Tabuk sana thangkhe ta ani oro bo teibo kwbangma machine nangkho do, tei manwi nangkho. Hwnkhe ani oro mane tamo sanai abo pai kulmaya ta, manwi kwbangma nango, kaisa ECG machine nango. Karon ECG khaina nango, jemon chest pain rok patient phaikha hwnkhe bwkha sama rok hwnkhe ECG khaina nango. Hwnkhe jodi nijini oro tongo hwnkhe bo nijini khai mano amtwi hai ta. Hwnkhe ani oro bo tabuk ECG machine rok kwrwi kho ta, amtwi hai ta, ang teibo future upgrade khainai ta. Obono chwng mane basically jephuru start khaio, ang tabuk je phunukmani joto machine aswk nangya, jemon puila ani oro bo aswk o X-ray view box rok kwrwi, mo ang aste aste pai upgrade khaikha amtwi hai ta. Hwnkhe weight machine bo phansa kwrwi puila phoro, just ang prescription pad, tarpore BP machine, tei stethoscope bai simi mane puila phoro start khaimani ta. Then aste aste upgrade khaikha ta. Hwnkhe so norok bo mane je tabuk ani oro mane joto equipment nugwi, jotono equipment pai start khaina amtwi kunu kok ya, norok aste aste norok bo upgrade mane khaimannai amtwi hai ta. Hwnkhe puila phoro just kaisa stethoscope, BP machine tei prescription pad bai norok bo chamber start khaimano ta. Hwnkhe tini bagwi aswkno, I hope o video norok bagwi mane tamo sanai interesting khna, because norok saimankha tamo tamo equipments mane kaisa doctor use khai bini private chamber no start khaina bagwi amtwi hai ta. Hwnkhe ang to tabuk Agartala o last ek bosor romwi practice khai tongo, ani MD complete khaimani pore, hwnkhe ang khai ani chamber to Agartala Bonomalipur o no, opposite to Shiva Medical Hall, hwnkhe norok jodi rugi naijak hwnkhe ang bai contact khaimano amtwi hai ta. Ani YouTube channel o number rijak tongo, oro call khai norok appointment book khaimano. Hwnkhe tini bagwi aswkno, teisa haino hai chwng amtwi haino interesting medical related video hai, mane video twi kok salainai. Hwnkhe till then, stay fit, stay healthy, bye bye and see you in next video, and please do subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Hambai.